Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, mingsa uiatani donga, na·simang video-ko bon·e niangbo. Ian batanggipa July-ni 5 tarik, jean pringni 5 bajimango, jean West Garo Hills, Tura SBIT office jean Duragri minggipa biapniko Sengmitchi T Sangmani scooty-ko cha·uahana. Ian kobolko man·soani gitade aro CCTV camera-o nikani gitade mandekode nikjaha, indiba bike salangakode bia nikrikna gita man·kuengana. Andakemina bike-de ian na·simang sakantian colour-kode nikenga. Andakemina ian scooty-de Yamaha ZR ong·a. Aro scooty-ni number-koba anga screen-o mesokatenga. Na·simang name dake nie ra·angbo. Andakemina saoba na·simang ia Sengmitchi T Sangmani sale katgipa scooty jean ZR-ko banoba nikenchim ong·ode, bini contact number-ko screen-o on·atenga. Na·simang bina call ka·emina sakantian uiataniko dakpabona, bia mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, na·simang baditana nangking man·a ia video-rangko share ka·atbo. Jedakode na·simangni share ka·anichi bang·bata manderang niksoemina haida bini gimatgipa scooty-ko bia man·pilnaba donga. Bilonga ripengrangmo, da·ode indakpile gipinni malna, gipinni gamna, mokbokgipa, togigipa, cha·bokgipa, cha·ugipa, me·kugipa bilongen bang·a. Maiko agangen. Ian an·ching A·chikrangoba, A·chik mandeba indakaia. Da·o gipin jatrangba, an·ching Garo Hills-o dongpagiparangba indakaia. Maike choligenmo. An·tangni malko, gamko donan an·chingde neng·nikani ong·enga, da·oni chasongde. Saniba bike-ko cha·uenga, saniba scooty-ko cha·uenga. Nana rokom iano dingtang dingtang manderangni mal gamrangko cha·ugiparang bang·en donga. Da·oni chasongde bilongen namsrangjajok. Uni gimin agangimin gita, jerangan na·simang ia Sengmitchi T Sangmani gimagipa scooty-ko banoba nikenchim ong·ode, bina ta·rake call ka·pabona, bia mol·molan baksana ia video-rangko share ka·na gita uiataniko dakaha. Aro ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakko mitelbea.